Halo teman-teman, aku mau Mau apa? mau Apa ya? mau Punya sesuatu buat kakak. Tutup mata. Jangan buka dulu ya. 1, 2, 3. Apa itu? tinggi, paling tinggi kali. Coba buka. Coba kasih lihat ke sini, Kak. Besar kali. Oh, ini buat apa? Wow, Mama lihat deh. Mama lihat nih, Mama buka. Yang mana? Yang singa, yang sama ini Ini apa? Ini apa? burung. Burung han. Tuh, Ini bebek angsa, ayam. ayam, Ini yang kecilnya apa nih? anaknya. Anaknya. Ini apa, Kak? Nggak tahu. Kok nggak tahu sih? Ayo tempel. Iya, panggil ayah. Ya. Ayo bangun. Tolongin bukain. Bukainnya gimana? Adeknya lagi ngedot, Dek. Wah, ayah, aku mau bukain. Dirobek. Apa dulu, Kak, yang ditempel, Kak? Mana pohonnya? Wah, Sini bukan nah. boleh. Di mana, Kakak? Di sini, Mau nempel di mana? Di sini, tengah-tengah. Di sini. Agak tinggi di sini. Jangan miring. Nah. Itu hewan apa, Kak? Ya, jangan miring. Sambil dikasih tahu ya, itu hewan apa? Burung Lah, merak. melak. Iya, miring. Nah, Wah, ada suka. Ayah. Diam. Itu apa, Kak? nih. Diam. Ini apa, Kak? Yang diambil ayah itu hewan apa? Udah. Kuda Z? Lah, aku mau yang buaya. Mana buaya? Ih, Oh, itu buaya. Coba. Kayak siapa buaya? Begini caranya. Nih, pelan-pelan. Di sini nih, tempel di sini nih. ini. Jangan gitu nempelnya, jangan gitu. Kebalik itu kayak cicak dong nanti. Nih, miring gini. Nah. Yang benar. Tuh ya. Coba sebentar. Nggak boleh gelembung-gelembung. Nih. Nah. Dah. Ini kenapa? Ini kucing nih si siapa? Ciko. Iko. Bukan, itu mah. Dan. Tempel di mana, Kak? Nih, tempelin nih. Tempel tuh, Kak. Di mana, Kak? Di sini. Jangan miring. Hewan apa, Kak, itu, Kak? Siapa lagi? Hewan apa, Kak? Hewan. Ma? Dan. Itu nanti ada tulisannya ya di bawahnya ya. Kamu kasih jeda. Yang berapa? Hah? Berapa? Itu apa ya? Kanguru. Kelinci. Itu apa, Kak? Awas robek. Awas pelan-pelan. Loh, jerapahnya itu di buntutnya ada apa, Kak? Di sebelah sini ada nih yang gede di pinggir sini, pinggir. Ada miring. Kebalik. Gak boleh miring, masa kepalanya miring jerapah?
Di sini nih, di sini. Ya, udah. Itu buntutnya ada apanya kak itu kak? Jerapahnya? Ada. Ada pitana. Cantik gak? Kalau miring, gak boleh miring. Ya. Wah. Apa lagi? Ayah, aku mau. Ayah ambil magnet ya. Ambilin Mana apa itu? monyet? Ini Apa? Oh itu. magnet. Apa? Magnet. Suaranya gimana? Nah. Monyet di sini. Monyetnya di mana kak? Ini ada anaknya babi. Apa? Babi. Mana? Oh iya. Ada berapa itu anaknya, coba berhitung. 1, Heeh. 2, 3. Good. Ini dulu, nanti dulu berarti. Mamanya dulu. Ditempel di mana kak? Gabung dia. Ditempel di mana kak? Di sini yang kelihatan ya, yang pink. Ini di sini. Tempel. Bener-bener. Sini. Di sini, di sini. Di bilembe ya. Awas, gak boleh miring. Oh gini. Pelan. Yang nggak boleh nih. Kalau hidungnya begini. Oh hidungnya coba mau benerin. Kalau ke begini sih miring. Ke begini. Iya coba sini. Oh menggelembung. Tadi kata ayah pelan-pelan. Gini biar nggak menggelembung. Gambar apa itu? Sebentar ini mau benerin menggelembung. Oke. Oh banyak banget. Salah tuh bang. Kembang. Ini. Bunga. Iya kembang. Biar. Biar apa? Kok salah? Pegang ya. Oh bisa ya? Coba ya. Mana sih? Oh itu bisa. Bukan dong. Nih. Ini bunga apa kak? Bunga apa? Tuh. Taruh mana bunganya? Sini. Oh dimakan kuda. Ya. Sudah pasti suka. Oh kudanya suka. Ya. Mana? Tapi apa itu? Ini dulu. Sapinya nih. Awas itu. Ini udah di sapinya. Nanti. Nih. Agak gelembung. Gimana? Awas, di bawah situ. Ayo. Sapinya ngapain itu kak? Pelet. Gimana coba? Tapi kan kenapa itu? Rumput? Ya rumputnya mana? Nah, ini. Ini rumput tuh dipegang ya? Ini dekat. Sapi. Oh, sapinya makan buah. Yang mana? Ini apa kak? Aku ada Baru? uang Beruang kecil apa besar itu? besar. Warnanya? Ini di bawah sini. Ini agak ke bawah dikit. Ke bawah lagi, ke bawah lagi. Oh beruangnya pegang apa itu kak? Mau menangkap apa itu? Nangkep kupu-kupu. Terus apa lagi? Ini. Apa itu? Ya sana no, masih kosong tuh. Mana? Di sini aja di bawah jerapah nih. Gini nak. Itu hidung kita. Oh ini gajahnya sini aja biar bisa ngobrol sama sapi. Ya, Oke. biar ada temennya. Enggak gelembung. Loh, lepas lagi. Ini hewan apa itu? Anak ke susu. Landak. Landak. Apa anak ke susu? Anak ke susu. Oh ketusuk. Kupu-kupu nah. Kupu-kupunya? Sini. Mana kupu-kupu bukan? Itu capung. Sapu di sini. Satu lagi. Itu capungnya satu lagi. Habis talet ya. Bersalah. Nih kupu-kupunya nih. Lembi. Wow, berteman ya capungnya. Tuh sama tikus ya. Nih di sini nih, taruh di sini nih. Keling. Lah. Cantik gak? Cantik. Apa nih? Ayah halangin. Mana? Ini. Itu apa kak? Ini hewan apa? Hewan tanah. Ternak juga.
Iya, hewan ternak. Maksudnya ini nama hewannya apa? Gimana? Gimana? Dekat gajah boleh, dekat beruang boleh. Ini. Iya, boleh. Gak ada mana? Oh, ini. Mm-mm. Wah, kan nggak ada. Satu lagi ini. Mm-mm. Ini anaknya. Mm-mm. Anaknya mana? Nggak ada. Ini apa nih, Kak? Ini dulu. Ya, itu apa? Hewan apa namanya? Hewan ternak. Iya, hewan ternak namanya Ya, ya. kuda. Tuh di situ tuh, pojok tuh yang enggak tuh. Biar kelihatan. Ya. Ini ke ini. Dah, kok milih? Ya, jangan miring dong. Nggak boleh gelembung. Wah, cantik banget. Nih, Halo, halo. tuh lagi nih. Ini apa? Ini apa, Kak? Satu lagi nih. Ini hewan apa, Kak, itu? Hewan macan. Macan sih? Ngang. Gimana sih, Kak? Singa. Bawah. Gini. Bawah lagi. Agak kesini, Kak, agak kesini. Nah. Kok? Oh, diam. Nah, cantik kan? Iya, cantik. Gelembung. Gelembung lagi. Nggak apa-apa, nanti benerin ayah ya. Ini ada apa? Itu apa, pohon kaktus. Kaktus. Awas berduri. Kuda tuh. Awas berduri, hati-hati kuda. Hai, Adek. Mini ya. Adek diem ya. Kuda. Di bawah, Kak, ayamnya, Kak. Di sini nih, Kak. Lah, ini apa? Ini udah apa nah? Ya udah, itu jerapahnya banyak di situ tuh. Lah ini belum. Iya, itu kan masih ada. Ini boleh nih. Ini apa nih? Ini apa? Ini Bah. apa namanya? Bah? Bah, Apa? Di sini nih. Badak. Apa, Kak? badak di sini. Di sini nih. Ya, Masih ada. masih. Kok ada apa nah? Delapahna. Burung apa, Kak, itu, Kak? Babi. Itu burung apa? Burung han. Kayak ayah. Nyampe nggak? Oh iya, oke, di situ boleh. Dekat Ya. monyet. Di atas. Mm-mm. Tinggi. Siput nih. Siput. Ada udang goreng. Mama. Ini. Siputnya kayak gini. Gimana? Gini. Oh gitu jalannya. Ini nih. Deket ayam siputnya. Bawah lagi. Nah, Wah. tuh, Kak, tempel di bawahnya jerapah. Itu, Bah. Sini. Jerapah mana? Nih. Ya, taruh bawah. Sini. Nah, jerapah. Andy ah. Monyet. Monyet mana ini? Mana monyet? Ini. Ya. Ya, kebalik. Apa? Nggak apa-apa. Lah, Ini hantu. Ya, udah berhenti di situ. beruang. Mana beruang? Iya, good. Terus? Buaya. Tuh, Buaya buaya. mana, Kak? Coba cari buaya mana? Nih. Oh iya, pintar. Terus? Harimau. Harimau mana? Macan. Nah itu. Ya, good. Terus zebra. Kuda zebra mana, Kak? Ini. Zebra itu yang warnanya hitam putih. Hitam putih mana hitam putih? Kuda zebra, Kak? Bukan. Atas. Itu. Nah, Ini. Ini. tuh kuda tuh. Kuda mana? Itu siapa? Mama kuda dan anak kuda ya? Ayana. Ayahnya lagi bekerja. Anu mah. Ada Ini kambing. Kambing. Domba. Suaranya gimana, Kak, kambing, Kak? Be. Mana coba lihat. Mana kambing, ayo? Kambing. Mana coba? Bukan itu, Mo. Kambing bawah dekat gajah. Coba lihat dekat gajah. Kambing. Loh, lepas. Kebalik. Kebalik gini. Itu sapi. Sapi mana, Kak? Sapi. Mana sapi? Ini. Loh, itu apa? Harimau. Sapinya mana? Nih. Sapi. Sini gambar. Sapi mana? Dekat kuda. Ya, sapi. Ayam. Ayam suaranya gimana, Kak? Bawah. Anak ayam. Gimana, Kak? Petok. Sini. Harimau. Singa. Singa mana, singa? Kebalik dong benih tadi. Hari
terbenam. Gimana Kak lagunya Kak? Hari mulai malam. Nggak nampe. Bisa di situ tadi, di situ boleh. Hah? Ya di situ boleh. Wah, banyak banget. Kelinci Aina. Oh, ini. Kelinci. Kelinci mana Kak? Kelinci mana kelinci? Kelinci. Kita cari kelinci. Ini dia. Ya kebalik deh. Kebalik sayang. Nggak apa. Nah, tuh lagi. Ya nanti ditambahin lagi. Nah, ini sama. Aku udah selesai menemani teman-teman nih. Bau ya teman-teman yang gede-gede. Coba tebakan sekarang Kak. Hewan jerapah mana Kak? Coba hewan jerapah mana, coba tunjuk. Kok ini belum? Udah itu. Terus kuda mana kuda? Lepas. Kuda mana kuda Kak? Singa mana Kak? Singa. Nih, Itu mah. tam. Itu ga? Ya, mana? Ini. Sapi mana sapi? Tapi ini. Itu bawahnya apa? Singa. Ayam? Suara ayam? Pipi. Pik pik. Itu pohon. Apa ini pohon? Mau gendong ayah. Kak, udah dulu. Dadah teman-teman. Udah selesai menaik pena. Jangan lupa Dan perintah kerja.